Адӕмон кафты сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕппӕтадӕмон фестивалы Турцийы бацахста ӕртыккаг бынат. Курдиатджын кафджыты къорд конкурсы программӕйы фӕлгӕты равдыста дыууын минуты кӕцы цыд, ахӕм композици. Алыгъуызон кӕфтыты руаджы чысыл артисттӕ ссардтой фӕндаг ӕппӕтадӕмон фестивальмӕ, чи рбацыд, уыдоны зӕрдӕтӕм. Уазджыты базонгӕ кодтой национ кӕфтытимӕ. Се хсӕн симд, фӕсивӕдон, тымбыл ӕмӕ уӕздан кафт. Дыууын цыппар паддзахадон ансамблы алы бӕстӕтӕй, се хсӕн Испани, Иран, Аргентинӕ ӕмӕ Хуссар Кореяйы минӕвӕрттӕ. Ахӕм стыр ӕнтыстдзинад уӕрӕсейаг ансамблӕн къорд азы азмӕ йӕ къухы бафтыд фыццаг хатт. Мах бахаудыстӕм тынг зындгонд хорз фестивальмӕ Турчы, кӕцы ӕхсӕз хатты равзӕрстой хуыздӕр фестивалыл нӕхъӕн дунейы. Мах бирӕ цӕттӕ кодтам нӕхи уыцы фестивальмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, хорз нӕхи бацӕттӕ кодтам. Ма ӕрцахстам ӕртыккаг бынат, ма райстам хуыздӕр хореографийы приз. Горӕт хуыйны Малатия. Фарон аз мах уыдыстӕм уыцы горӕты. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди уым. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ зӕрдӕмӕ дӕр тынг фӕцыди. Нӕ къордмӕ нӕ ногӕй фӕхуыдтой.